Iki nek kowe ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Ora ono urusane dhuwit. Ruya dan ruya nopo anda saat tenaga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Engkau kalau ada usaha Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini saat temen ingsun asalunyon ingsun kaing panjenengan. Ingsun jaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara Kanjeng Nabi ngene. Maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman apa nafsi. Jiwa saya itu iman biliko ika. Kelan ketemu jenengan. Ya Allah. Berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho opo jiwa bikodo ika kan kodo panjenengan. Nak jenengan ngontok kula napa mawon dirito. Watak nak ulah nampa opo jiwa bi atau ika kan peparinge jenengan. Nah itu enak kepen niru Kanjeng Nabi. Jadi raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman ambek apa saja yang Kau berikan. Nah, aku kan gak jiwa tenang yuk. Bojo ayu, duwe apa? Wah, pokoknya jadi bos. Ini aku gak ada jadi bos. Orang ada saingannya. Wah, ora karu-karuan ya. Ya, iki waca donga iki Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu biliqa'ika wa tardo biqada'ika wa taqna'u bi'ataika. Ruang riwano yang hati sebab tafur ini udah terus jadi nak setiap saat terbukti kalah kira untuk itu. Wala yu'tihi al istighfar illa waqad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa wi ing wong al istighfar illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahum maring man al ghufrana ing disepuro. Illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahum maring man al ghufrana ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggaran Allah nggak ditakdir istighfar, insya Allah alamat sudah dimaafkan. Mereka Allah mendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Istaghfiru jaluk sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh innahu satana wa ta'ala iku kana ana sapa wa ghafaran dat sing akeh nyepurane. Ruwiyat yang riwayat napa ana satana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum lamun salah sira kabeh tatap luwo sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit umpama kowe salah nganti tumpukan salammu disusun nganti tok langit sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata bagine maringe tobat sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Mana Islam sing formalis sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga harus tohut kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso opo? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah iku kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat orang fasik ape dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, bukti ini dikei harapan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting ojo dilegitimasi. Mereka nak buat legitimasi, wong buat lawan naik, buat eling naik fasik mana buat legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Bukti nih wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik dosane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, lata bawahu alaikum pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fasik kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementing cara sulam taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks agamane Allah. Ruang riwayat nang hadis sahih Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa waqad ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa Allah ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa waqad ta'adda
kecuali istonya diakno sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama mang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna, tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis halal arsy ana ing sekelilinge aras qabla antuk lako sedurunge itu digawe apa dunya apa donya bi arba'ati alafi amin sedurunge digawe 4000 tahun sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah kowe kan terima SM sebelum Masehi berarti SD sebelum dunia no? Kan agak tahun kan apa? SM misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian no? Lagi apa? SD no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya, sebelum apa? Dia kena ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no SD bingung ya. Yang mau coba bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni la ghafar. Wa inni lan sak temne ingsun wa la ghafarun dzatine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang gelem tobat sapa ma. Padahal orang tobat maknane tau so iku dikai harapan. Ana Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok be wong fasik gumedine ngono lawan habisi. Ora malah gawe nyawa menurut habisi. Enak. Malaikat Israel itu kang nyabu nyawa ngabisine ngenteni perintah. Ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik ya mati Nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae gimana-ana. Ya pokoke semuanya dikelola secara fikih. Ya salah ngene dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amana lan gelem iman sapa man. Wa amilan lan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailami. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qad ta'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya saya ulang lagi. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man at-taqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita, tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kena apik-apik piye, pangeran ora perlu ngapresiasi, wong sing mbok sedekah ya duwe pangeran, donyane pangeran mbok kelakno, mbok kena kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ana prestasine. Mulane ditampane iku mergo Allah Maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, semboka ya kawulane pangeran. Ya wis. Tapi saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Nah, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat taqabbul itu hasil ditampa. Nah, pokoknya sering donga sing kula ijazah pokoknya Allahumma illam akun ahlan anablu wa rahmataka farahmatuka ahlun antab luhoni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebih swargo mewah ngono, hotel mewah biasa, wes sedino 1 juta lah, swargo selawase terbayar di biro. Mau mbok tuku mbek sholat 5 waktu, sing kesusu, sing eling HP, eling duit. Cukup nggak malam gue tuku swarga? Nggak cukup dah, nggak cukup. Belum orang raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditoto. Iku ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Jadi lah iya iku nggo rai tok biayane wis piye. Tapi nyatanya swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah.
Soalnya melane Kanjeng Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kula yakin, endul yakin, hakul yakin ora ono wong parek pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi napa? Iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ya contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini, dan ini bisa sampean praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya. Dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan. Karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat. Berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resep jari Nabi itu gampang. Congko itu sing seneng ibadah. Seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri. Sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal. Orang yang punya riqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng ira karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sesidang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gaya ning analisis pilpres. Iku ya nikmate ra karuan. Wadal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadl ya Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak-anak kiai merengut giat ora keren. Bapak itu paling seneng jenenge merengut. Karena tadi dunia itu segon maksiat. Nanti wong maksiat itu golek saya ini ning nggon taat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat ku sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Iku sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa, terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora toh ya. Nabi coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya 11:30. Diberi kiri jam. Bro. Misalnya 11:30 sebelum duhur atau sebelum asar. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau melakukan dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau taruh mau kamu? Bilal kok gak rere. Ya dulu gini ya kefiahnya, karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditodok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditodok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau dua dok. Ih sholat. Oh, nak wong itu tineng deh, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabur Rasulullah yaqrauna bil adzafir, yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo buku ya kayak gini. Orang mau itu kampanye itu. Seguyu gue lah gue. Tapi jelas oleh dilawan umat dilawan. Pemimpin kok ngelawan umat dewi malah repot meneh podo dene. Tapi ya oleh wae dunya no. Jadi kana sabar saya yaqrauna no. Bila itu Nabi dawi as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dawuh ngene, cepet Bilal, cepet adanya ya donang salat. Arif Nabi salat. Kalau jak apal tek, arifna ya Bilal bi salat, arifna ya Bilal bi salat. Aku istirahat nang tak nang salat, aku istirahat nang tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, ku nek salat ku mari. Karena tadi manusia ini kan di sekelilingi masalah-masalah dunia.
Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang, yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah sholat. Tapi orang malah turu kemulan karena sholat. Aduh iso sholat. Baru maghrib lagi mangan keluar dari isak. Jadi orang kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan wah. Aku tak ngelamar sih jadi sekretaris wali kok kowe daftar. Kok kowe rapati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian loh. Tapi kok wali kok kroni restu wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditompo ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditompo to diguyu kemungkinan yo. Agak diguyu apa ditompo? Oh diguyu. Wong kabeh ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan siman mbek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu. Napa dibantu nganggo ilmu. Piye-piye syarat iman iku ilmu fa'lam. Kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salatnya. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Melumah turun nih. Madep langit tuh cara Jawa. Melumah. Ayo Aisyah. Itu Nabi tetap sholat. Sampai cari Aisyah. Nak sholat sawe. Sampai aku keturun. Ya turu tenan akhir. Ibu bojo elek ora kok bersolat itu semua. Ben ngono terus. Ora digokat tetep apa tetep kok. Ofur tenang wae. Terus dari Aisyah kenangannya nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah, Nabi bersujud, Nabi ngatek tak selonjornya menaik. Dari Aisyah, pas tak selonjornya itu, aku nganti keturun. Saking suwene ngadek ikannya. Nah, aku rakan rakober, kan mukul hudok. Jadi cara sing sholat kue Aisyah ya rakober turu, mereka ya jundat-jundat. Jadi ketika di selonjornya itu, Nabi ngadek menaik sholat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat kodamahu nganti delamaan itu pecah, bengkak. Coba kayak apa seorang Nabi? Memang dia nyaman tenan Nabi sekali sholat. Nah, cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jauh gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Badullah. Sakjane wali-wali itu rawono nur. Sholat niat 1000 rakaat itu rawono. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu rawono. Sholat niat 1000. Itu rawono. Nah kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa ku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh ku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi apa ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu. Soalnya apik lho, maksudnya kelakuanmu itu. Apa ini ya? Kowe kan ngerti salat traweh kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya nak model NO kan kulhu di rakaat kedua ya. Main kulhu. Sampai malaikat ngerti wah mesti kulhu deh. Jadi mengenai mau kulhu kok iso omong-omongan be surat liyan surat paling keren digo terus. Jadi surat ya ada digo tapi niatnya elek ben cepet. Nanti kagak tapi niatnya. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Jika ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan. Dewi Bapak enggak. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi. Ingin sholat hanya. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam.
Ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula salat, matur nuwun sanget. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe salat malih. Allahu Akbar, salat syukur. Nah, jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali mek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iku mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya, berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Setelah 4, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat, maka saya mau syukur lagi. Sholat mana? In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadud. Saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa ikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya iku isak napa? Bronto. Nah, cuma kan saya tadi Zainal Abidin kan orangnya sering bronto sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru. Oh, itu modus itu maksudnya itu. Wah, ben keren kok saya tadi Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak sewu dimulai jam biru nak sewu. Sekolah ini nakal jam 11 bengi misal. Ngopi C, ngopi vitamin C. Warung sewu jebule kok sak jam baru. Saya tadi Zainal Abidin orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan karena dia nyaman. Ini udah ono murid Badim Yati pada gelam terjanggal sholat Badim. Orang kesel suami sholat. Kono iku ora kowe dul. Kono ya nyaman ae malah kono bingung. Jagungan orang kesel iku opo ae. Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kula iku model wali, model seneng pirang. Mbah kula nak gugah kula subuh bapak nak gugah. Wong kok turu terus ora kesel. Dadi dia wong turu iku janggal. Ono sak urip-uripe salat. Mbah kula nu poso terus ngantos kapundhut iku poso terus. Ndalah kapundhute pas poso. Bapak wis salat terus senengan. Iya kenangannya gitu. Kenangan kula tiap mriku mesti pas salat, senengan salat. Nah orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Sayyid Ali Zainal Abidin itu niat saya itu boten. Nah sampean kan enggak, memang ngerti nak ape 20, saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rakaat pertama orang di Jogja, mulai al-hari. Iya, al-hari. Jadi harus dihitung. Warga rugi, ketemu apa kok suwe-suwe kaya rugi. Nah senjata nom-nom yang ngono membandingkan sekian musola dan masjid. Mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana. Waduh bulet ya kan. Bainal makmum wal imam ini. Ono sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tengene buyut kula teng Damar, malah bayar meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiai niku salat nang menara. Bareng liko umi yakilun jare murid jare santri sing makmum ya tafakkaru sing imame katru yakilun. Makmume ra trimo ya tafakkar. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal sing makmum gak delok Quran. Mergo juz 14 kok mulai likau minapa ya tafakkaru ya takaru sampai mbah bonus pokoke ana pira iku. Lah makmume iki iku yakilun siji tok ilinge. Bantah-bantah lagi. Akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam yo ditelok. Resiko batal ora. Sholat kok bantah-bantahan. Jadi bodoh ini. Yesus bodoh api ngono ae. Penting nak sing wis latihan ra apa-apa. Suwe-suwe ngene. Bareng hari kedua ketiga ana kesepakatan. Lah salah ora usah lagi ben cepet. Wah, iki malah repot meneh. Ajaran kok ngono tadi. Mergo nak dielingno malah suwi. Sebelum aku penting nang bar apa? Repot. Kalau baleni malih ya. Jadi satu melane bapak kula niku nak ijazah kula. Wis penting urip seneng. Mbah Mun guru kula nggih ngoten urip seneng selain gak kemrungsung ben kita itu iktifa ngalap cukup seneng mbek barang halal, insyaallah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat.
Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak beda saya. Misalnya rohani kita, ngekei duit rondo sepuh elek, ngekei duit rondo 1.000 ya seneng ya. Ketika can nom misalnya ngekei wong ayu sing krono nafsu 1.000 ya seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni mak. Orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosa, gua acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis ya. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat kowe nyenengno tinimbang taat. Mane kula bikin gerakan seneng. Yaqul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajmaun. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Nanti kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Mane alam nasrah lah kan apa? Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak? Ini Mas Nabi wa qurratu aini fisol. Tapi sing koyo saya denale bikin pas gitu. Kulo bayang, kulo nate kuat 100. Bariku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100. Tapi kulo nate sholat 2 rakaat. Ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman, sholat lagi 2 rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing nggak tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti. Karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling gak wong traweh eling Allah tadi aku tak jawab. Nah imamnya malah ngiling wis piro ya nang keluar. Malah orang sing kurang ajar, wis piro nang keluar. Nek salat kok wedi keluar. Ngono, keakuan kok ngono, salat kok wedi. Kowe jajal imam-imam yo. Sekali-kali iku nak ngakhiri traweh ning kene maca sing ngakhiri donga. Antarane traweh mbek witir. Iku nak jajal. Kowe ngimami mencah cilik-cilik iku nang masjid. Ngimami kurangi 4 rakaat, kok terus gak ono sing demo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwehi barong pula, terus kayak ngadeg pun bampur. Karena mereka orientasinya itu cepet. Lho kula bolak-balik. Bar traweh, aku kan gak tau ngimami bar traweh. Imamnya kurang 4 rakaat dari bocah-bocah kita kurang benak wes. Tapi sekali-kali dijajal wis bareng kula wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga ta. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum lho rata-rata nek sawahe donga iku wis genti lungguh ta. Genti wis ngerti rame bar terus jajal kaya bebo Mas Tame bebo kaya ngadeg apa? Oh Mas empun banget. Kok wis do kesem-sem mbek jenenge wis bar wis. Nah itu Bardino mbek Sayyid Ali Zainal Abidin dia ora kepikiran ngebari salat menawa malah ra roh carane ngakhiri salat. Maka tidak tahu akhirnya salat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno salat iku mergo kurban. Lho, jebule wis subuh aku kudu siap-siap subuh. Kowe ora usah didekno subuh wis. Wadek dhewe to. Ya Allah, ya Allah. Wae musola ning kampung wis saya. Wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku ndlalah iku gak teko. Sing teko Mbah Suwo, tanam nunggu. Waduh, opo iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman cek nom zaman cek mondok. Duh, Gus kok ganti baikku suwi. Lah piye mire. Kadung ning kene. Repot. Aku cewek nganti ragu, wih, cuma petai gue. Seorang mana aku minta kasih aja, cuma cukup barbir. Pokoknya yang jelas itu ayat terakhir ya. Oh, nulis anin naim wakbar. Jadi mau balik ke mau adine mau ngenteni anin naim wakbar. Duduk, oke. Jadi sing walu diperdebatkan, iya, soalnya walu model sing situ, apa artinya sholat gak tumanina, bantah-bantahan.
Wong salat krana Allah, kok sing biji beda Allah kira sampe lo bantah-bantahan aneh-aneh kowe. Wong wilayah pangeran opo berdebat. Gimana 10-7 menit itu terlalu cahaya Allah. Aku dulu nonton syutingan ning TV. Nganti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok isik kiri. Mergo saking bingung iku. Aku delek ya Allah. Oh, ono edonya ya. Muka-muka ini Ramadan ini terpecahkan lagi. Kan rekornya terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen nih, 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model Sayyid Ali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali azan subuh. Wah, itu di berita internasional tenan. Sebenarnya berkoturu nak gue. Orang Arab berkoroin kaya Sayyid Ali Zainal Abidin. Wong Sayyid Ali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gak ada dungane beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini nyumah mantenan dari pengiran. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah dongo pengiran nyifati pengiran itu luar biasa.